welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin toys slime haul. Aku nggak beli squishy. Sebenarnya ada sih, tapi di bawah. Jadi aku langsung curi saja. Nah, aku tunjukin slime dulu ya. Ini yang bikin siapa ya? Kayak YouTubers gitu. Ini udah lumayan keras, kita tahu kenapa. Ya enak banget teksturnya, stretchy dan holdable, enak banget pokoknya. Rekomen beli ini ya. Itu super stretchy, holdable banget, suaranya juga enak. Rekomen. Yang kedua aku ada ini, aku belinya di Gunung Agung. Ini juga Gunung Agung. Habis itu ini itu di Taman Rek. Kayak ada bazar gitu, aku belinya di situ. Kalian boleh nonton ininya. Sama ini es krim coklat. Terus ini namanya cherry ice cream. Ini cone-nya kayak gitu. Ya, ada spoon again. Ini yang kecil. Ini cup es krim, ini double kalau nggak salah ya. Double ice cream, tapi satu kakak. Oh my god. Sorry kalau saya ada suara, ada kakak aku. Lama? Segini, setengahnya nggak tahu apa. Kayak ada yang ada kakakku ya guys. Kalian biasa lihat. Ini ada spoon yang gede. Kita ambil. Ini sebenarnya yang es krimnya topping gitu, tapi aku nggak pakai es krim yang lainnya. Ada kakakku. Tuh, kakak nggak mau dilihat. Ini ada ice cream. Kalian boleh pilih topi apa tuh ininya. Terus sekarang aku pakai. Di situ toppingnya aku beli cherry, coklat. Green tea. Enggak ya? Kalian makanya hati-hati ya. Aku duanya udah B. Oke, B udah rusak. Jadi kalian kan sama nutup itu kan kayak ininya ya. Kalian tinggal misalnya kalian giniin, kalian pegang ininya. Jangan pegang es krim itu, jangan gitu, nanti takutnya ini ya copot. Parah kan? Coba aku mau topping doang. Lucu. Kalian juga bisa muter lah. Kayak gini. Iya banget. Nih pertama. Hi guys, welcome back to my
Cel. Iya kan dia udah bilang. Kamu kenapa mainan ini? Kan kamu mau itu. Ada suara kakakku sorry. Plok gitu. Ini booknya sobek. Yang ini terakhir ya, ini sama masuk. Tuh aku udah gambar. Udah gambar gitu setengah. Jadi aku mau lanjut gambar. Ulangi iklannya. Kalian bisa beli di toko terdekat kayak media gitu. Kalian bisa beli di toko buku gitu kan, kayak ada buku gambar yang sepaket pakai sampai warnanya. I just made myself a knot, seorang cerita, just come me for life, come me for life. Oh ya, tadi video yang di Taman Anggrek yang slime tadi itu kalian bisa nonton vlognya via TV Mall Taman. Aku hunting squishy sama slime. Itu Kamu gak bikin haulnya? ini tadi aku cuma slime doang. Jadi aku ada satu itu I love duit yang kayak punya Kak Ria itu harganya murah banget 90.000. Oh, kamu jadi itu promo? Ini yang izin kamu. Nah nggak apa-apa, aku promo. Kakakku nggak jelas guys. Ini bajunya dia, kelihatan nggak? Ini ya kan, ini ya betul yang itu. Aku mau manain mukanya dia warna krem. Ya, backlightingnya terang atau agak gelap gitu. Ini super duper bagus banget lah. Ini aku dapat dari Fan Mail. Thank you. Enggak, emang Fan Mail sih dari ibu. Enggak lah, Fan Mail mesti dikasih kayak gitu. I'm feeling it to know. I think it's I don't know. Itu aja video aku juga menunjukin gambaran ini semuanya. Sudah berapa jam gitu aku buat ini, mungkin bisa 1 jam.
Wow, itu aja video aku. Hope you enjoy this video. Don't forget to like atau big thumbs up dan komen di bawah ini video apa yang aku harus buat. Share video ini sebanyak-banyaknya dan jangan lupa yang terpenting itu adalah subscribe channel aku. Bye, see you on the next video. Oh ya, by the way, lightingnya bagus kan?